kamu akan keagungan kalam Allah. Istish'ar ta'zimil mutakallim, dengan merasakan keagungan zat yang berbicara ataupun berkalam. Mulia saboh-saboh narid, terhormat saboh-saboh narid karena terhormat orang yang narid. Kemudian pakan haba raja miyum, karena raja orang mulia. Pakan haba gubernur miyum, karena gubernur na jabatan. Ina haba Allah, terasa agung dan hormat lam hati danyo karena terasakan keagungan Allah. Jadi tidak ada baca Al-Quran, terasakan terenungi keagungan kalam atau narid yang na dalam Al-Qurannya dengan sebab keagungan mutakallim itu Allah. Maka engkau hadir dalam hati engkau akan aras dan kursi. Tabayang ilai di antara makhluk Allah yang paling raya tu aras dan kursi. Ya kan? Menyawate jamun masa konflik. Kitanya masa konflik paling ya ke tentera. Ya ke tentera biasa kan individu tentera dibayang markas. Yang orang PD ya time ke dia bagi alam laut tanah ni. Dah. Itu. Sebelah. Minalah tol mau gedung betul betul rumah gedung. Saya kata bayang rumah gedung nyan kata bayang aju ka itu bingi badang. Mana wali berarti. Yang badai rumah gedung bayang. Karena rumah gedung menjadi markas. Orang yang paling ditakuti bermasayang. Menansit di antara makhluk Allah, tanda Allah berkuasa dalam alamnya, Allah memiliki aras dan kursi. Iban dia dah kala dah dengar cerita pegah legure arasnya enggak? Lebih raya dari dunia, lebih raya dari alam langit dan bumi. Jadi tabayang kekuasaan Allah yang raya, yang membuat hati tanya merasa takut dan terhormat, menghormati Allah. Tapudu Allah bertempat paling mulia dan paling terhormat dalam hati tanya. Sama si lagi tabayang sira orang kaya dengan takalan kedai nuhun dan belangaknya yang luar. Nah, mentajak bernun ikut negop nyam lari dari Masjid Abu Bur'ih sampai tutu kedai jalan jauh jojo yang kedai yang mandu. Patran dibayang latih tanya. Berarti begitu hebatnya agaknya memiliki kekayaan yang luar biasa. Di tabayang kehebatan orang dengan tabayang usaha agaknya, tabayang harta yang agaknya miliki. Ya Allah, tabayang kekuasaan Allah membuat hati tanya semakin merasa Allah maha mulia, Allah maha agung, Allah maha besar. Maka engkau hadir dalam hati kamu. Anak dia oh Allah kiban wibut. Abah anak pernah merumpang Allah. Anak pernah tahu Allah mataule karena hanya dikhususkan untuk orang mukmin dalam syurga. Anak kalian Allah ini dunia kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dah. Maka yang na mampu daya tahdirkan ubina makhluk Allah. Tahdir tarunungi makhluk Allah yang raya-raya, iaitu aras, kursi, langit, bumi dan apa yang ada antara langit dan bumi, daripada malaikat, jin dan manusia dan segala hayawan, wan nabatat tumbuhan, wal ma'adin barang tambang. Pada tadzakkar dan engkau ingat bahawa sungguh yang mencipta bagi seluruhnya itu adalah satu, iaitu Allah. Kita bayang tambang, tabayang keruang, tabayang laut, tabayang nehun, tabayang dunia, tabayang alam langit, para malaikat jin dan tabayang tumbuhan dan haiwan. Tak ingat tu bahawa yang cipta atau yang maju adalah Allah. Kemudian baru tak ingat lom yang tengah lum bacanya kalam yang yang tengah lum bacanya kalam Allah yang pencipta ubina makhluk langit, bumi dan haiwan, tumbuh-tumbuhan apa yang ada di langit dan di bumi. Wa anal kulla fi qabdati qudrati. Dan bahawa sungguh seluruhnya makhluk tersebut berada dalam genggaman kekuasaannya Allah. Mutaraddid baina fadlih wa rahmatih, berada di antara taraddud. Mana taraddud?
ditanya berada dalam ulai-ili orang Aceh, berada dalam karunia dan anugerah Allah. Yang merumpak karunia dan anugerah Allah selamat. Yang hana kaka hana hana selamat kan. Anaka turidu an taqra kalamah, kamu berencana bahawa kamu baca akan kalamnya Allah, dan engkau perhatikan, engkau lihat dengannya kalam kepada sifat zatnya Allah, dan engkau pelajari akan keelokan ilmu dan hikmatnya Allah, keindahan ilmu dan hikmatnya Allah, dan engkau ketahui dan yakini annahu kamala yamassu, bahawa sungguhnya pekerjaan sebagaimana tidak boleh menyentuh akan zahir mushaf kecuali oleh orang-orang yang suci dengan zahirnya, wa huwa mahjubun an ghairihim, padahal dianya mushaf itu dihijabkan daripada selain orang-orang yang suci. Maka demikian juga hakikat makna Al-Quran dan batin terhijab daripada batin hati, kecuali orang-orang yang bersih daripada setiap kotoran dan kekejian daripada kotoran-kotoran batin. Jadi tak bayang ni tanya, Al-Quran jik sentuhnya orang hana wudu, hanjit lah. Al-Quran hanjit sentuh, mahjub, mana mahjub? Pada terhindar daripada orang yang tidak memiliki kesucian secara fisik. Tanya hana wudu, hana suci, hanjit tepeh dengan Al-Quran. Tak bayangnya na makna pakan hanjit tepeh dengan Al-Quran, dia tanya hana suci secara hana tatung wudu. Tak bayang wudu adalah suci zahir mentang. Kira orang ati mukurik parik, atau ati gatnya nasifut munafik, ati gatnya nasifut hanagat, getung wudu kan jit. Malah le wudu yang wudu urang biasa. Wudunya hanjit keterhalang dengan kotor ati. Ati kotor jit ta wudu. Tapi yang you bayang pakan you tung wudu. Tanya nikmat Quran, artinya miyahana wudu Quran hanjit tepeh. You bayang bahawa wudu adalah kesucian fisik, zahir dan batin. Menyo Al-Quran hanjit disentuh oleh orang yang tidak suci secara fisik, berarti ma'ani, hakikat, esensi daripada makna-makna Al-Quran tidak akan mudah dipahami oleh hati yang penuh dengan kekotoran. Maka orang yang bisa mendalami makna Al-Quran adalah orang yang kagli hati. Orang makin geli hati, walau tanpa dia belajar sekalipun, Allah akan gebuka hijab. Maka nak dengar ilmu laduni ke, ilmu laduni atau ilham li Allah. Orang kagli hati, kadekat hati dengan Allah, gaya lagi abad kadang-kadang gebuka hijab di Allah, gebuka tirai, bisa memahami maksud-maksud daripada ayat-ayat Al-Quran. Yang tanya renungi. Berarti begitu agungnya Al-Quran yang na di hadapan naya, yang sebentar lagi akan ditanya baca. Fisik Al-Quran saja harus dipegang oleh yang punya kesucian secara fisik. Apalagi batin atau ma'ani Al-Quran harus baru bisa dipahami oleh orang-orang yang memiliki kesucian secara batin. Wa bimisli hadat ta'zim kana Ikrimah. Dan dengan misil ini pengagungan terhadap Al-Quran adalah Ikrimah, salah seorang sahabat Nabi. Idza nasyaral mashaf, apabila membentang atau membuka akan mashaf, rubbama ghusyiya alih, terkadang-kadang dipingsankan di atasnya. Wa yaqul, dan berkata, hadza kalamu rabbi, hadza kalamu rabbi, ini kalam Tuhanku, ini kalam Tuhanku. Ikrimahnya Ikrimah bin Abi Jahal. Dan masuk Islam Ikrimah bin Abi Jahal. Waktu saat dia baca Al-Quran, saking luar biasa agaknya geagungkan Al-Quran, sempat pingsan waktu gemat Al-Quran. Yang Ikrimah bin Abu Jahal. Dan gegenyo kalam Rabbi, haba Tuhan lun. Nyo haba Tuhan lun. Dan cerita model-model Ikrimah le terjadi ba orang-orang lain. Termasuk na di Yaman na salah sirah Habib nan ratu walung. Kira-kira yang 200 tahun kali ke laudim mana salah. Nya ingatnya
Pika tua nak tengok li, pika cerita dah, nak kena buku. Igaknya dalam bulan Ramadan hanji ke baca Quran. Karena zaan ke baca Al-Quran nyandum nyan geresapi Al-Quran lam babah merasa mameh lagi nama du. Yang nak baca Al-Quran ni. Tinggal dalam bulan Ramadan hanji baca Quran, takut baca puasa. Tadi nyandum ni beras dia nak teruk mantai dah dengar dah hira dah rai batik latih. Tapi nyandum dengan gehayati Al-Quran. Nyo lagi kisah Ikrimah, nyo biasa yang nato mendekati menyotanya kira-kira surat dari urang yang paling ya tu. Katanya orang Aceh macam contoh ya masa komplit je lah hana contoh. Tahu contoh mana lagi. Masa komplit menatruk surat dari aparat kan ya tu. Tak baca surat macam ya tu. Tahan dah jetik barang kau surat. Nyandum dah sangat berarti kata-kata yang dalam kalimat dalam suratnya. Yang menang ke Ikrimah nyandung geagungkan Allah, geagungkan Al-Quran sehingga waktu buka Al-Quran irumpak pingsan ke. Tu hadza kalam rabbinya haba Tuhan, nyo haba Tuhan. Nang je baca orang kau. Maklam ketahui olehmu bahawa sungguh pekerjaan laula anna anwara kalamihil aziz. Seandainya jikalau bukan bahawa sungguh cahaya kalamnya Allah yang maha perkasa wa azamatahu dan keagungan kalamnya Allah diselimuti bikiswatil huruf dengan pakaian huruf atau huruf yang bagaikan pakaian lama atakat kuah basyariah sima'ahu sungguh tidak sanggup kekuatan manusia mendengarnya karena keagungannya dan kekuasaannya dan limpahan cahayanya. Nyo dia kejawaban dek dina urun tanyang gepegah kalam Allah hana huruf hana suara. Tiba Al-Quran nago kamu huruf. Pakah hang gebujuk Quran gedanya lagi asli, hang sanggup. Mio gejuk kalam Allah lagi asli hang sanggup. Nabi Musa mentang dia gelake kalam zat Allah. Gebertajalli roh Allah kama Nabi Musa bak gunung. Kan bertuh gunung ah? Bertuh gunung, hana sanggup. Sama lagi dia dalam kecah HP ba listrik yang nak bak tower si gura-gura. Tadi listrik kabel lapui yang ime apui bak tower si gura-gura inan kaca HP, bertuh HP. Ya kan? Bertuhnya listrik juga contoh. Listrik mentang pakan ilu merupakan hai tempom ji. Duda dia kata mengan dengan orang PLN baru mengerti. Pakan mesti ime apui dari Medan. Alanji pelai pegat sebuah tempat betul apui dari inan baru ime ke tiang-tiang listrik biasa. Yang tiang listrik biasa anda dengan kampung naik pasang trafo lah kan. Anjir menana ju je. Jadi arusnya na untuk betul lah. Jadi nur cahaya yang dalam kalam Allah yang kadang-kadang han sanggup dia tanya tak perhatikan ataupun tak dengar. Maka ini gebalut je dengan pakaian huruf. Mana pakaian hurufnya ibarat pakaian. Dia urang karena dari tat baik je perhatian urang busuk di bajai. Busuk bajai hitam ada perhatian urang getuk bro kek cadar hana li tau kalan. Yang menansit cahaya atau kalam Allah nya han sanggup didengar oleh kekuatan manusia maka getup dengan huruf yang hurufnya ibarat pakaian. Walaula tasbitullah azza wajal Musa alaihissalam jikalau tidak keteguhan meneguhkan oleh Allah azza wajalla akan Musa alaihissalam lama ataka sima'ahu niscaya sungguh tidak sanggup ianya Musa akan mendengar kalam Allah mujarradan yang terlepas daripada pakaian huruf dan suara sebagaimana tidak disanggup oleh gunung mabadi tajallihi pada awal tajallinya Allah sehingga jadilah gunung dakkan-dakkan hancur luluh. Gunung macam kita tajalli Allah baru pun. Kalau habis kan. Kalau habis Allah ni pun tajalli bak gunung, langsung gunung hancur luluh. Nabi Musa bahkan sanggup ni dengar kalam Allah dengan Nabi Musa mendapat gelar kalimullah, orang yang berkalam dengan Allah. Karena Allah yang tasbit gebu kokoh, gebu kuat. Nya ke hikmat pakan Nabi tanya terus put ge payah gebu suci, gebelah dada. Nabi dia put ge belah dada. Tiga watai umu put ton mong ton,
Tiga tik kedua pada saat menjelang balik. Kelih pada saat kena turun wahyu. Keput pada saat kena mihrud. Kena mihrud ke belah dalam ke suci. Dan pengakuan sahabat dalam hadis kan, yang pernah ke kalan dan Nabi ke buka baju lagi bekas jahitan. Mah nak pergi sakit agak, ke pegadah sakit. Karena yang pergi sakit kan ke Allah sih kan. Geplah-pelah lagi biasa sih, geplah li malaikat. Tapi ke pegadah rasa sakit Pak Nabi. Dia nak rasa sakit dia nak geplah, nak payah bius. Jadi Nabi geplah dadayan, ge bersuci dengan i dam-dam dan dengan i yang gemeh dari surga. Maka Nabi katanya sanggup untuk ge berkalam dengan Allah, sanggup untuk ge bertatap langsung dengan Allah di saat Mi'raj. Karena memang kali proses penyucian. Memang Nabinya dipersiapkan untuk menjadi manusia yang menjadi perantara antara Allah dengan makhluk. Memang kan orang biasa. Gaknya manusia tapi ka ditempa, ka dipersiapkan. Lagi orang mesti lagi contoh. Tak duduk ke pemimpin, orang kali tak sekolah le kacarang baru tak puas dia kena daerah tak duduk ke pemimpin. Yang kata bersiap khusus. Nabi memang kau bersiap khusus. Sehingga dia ditanya oleh orang-orang musyrik, rona pakan gat etika, gat akhlak, gat akal. Padahal udip dalam lingkungan yang tidak berakhlak. Orang jahiliyah. Orang jahiliyah hana berakhlak. Tapi Nabi luar biasa akhlak. Hana gejak pula Nabi, hana murno, hana gureh. Jadi kan hirun orang. Apa jawaban Nabi? Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Tuhan yang purna adab keluar. Jadi Nabi kan hasil didikan manusia ya. Hasil didikan Allah langsung. Allah yang purna adab ke Nabi. Maka luar biasa etika dan akhlak yang dimiliki oleh Nabi. Yang dia takkan nyebab manusia biasa nyaris tidak mungkin atau mustahil. Mustahil orang beradab dengan kiban dilanya di pop malaikat gejak gila ketik gunung watuh kaum di Taif. Jawaban Nabi, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, Nabi hidayah ke umat lun, orangnya nak depu-depu. Lun berharap keturunan-keturunan orang yang tinggal akan lahir keturunan yang bertauhid, keturunan yang hanapi syarikat drone. Jadi akhlak yang teruk bertingkat laginya tahan disakiti kan. Saat disakiti legok yang tahan malah ge berbalas dengan baik lam. Walaupun disakiti ge balah yang god lam ke go. Nya nyaris mustahil nyoba orang biasa mungkin. Paling tanya sejero-jero akhlak handa pun ditanya. Kainan tak kan? Handa pun pubruk ke go. Mam nyokai peduk watu dan buka. Nan. Ilung kum lai han. Mam nyokai lake ya. Kai lake belo. Yang tiga gak akhlak dia kai nan kan. Tiji handam lai dari dayo. Pi menyogok kai Melayu yang dah buka. Tapi Nabi walaupun gok kai Melayu, kesabaran yang luar biasa. Maka wajar hanjit dah bersama haji Uthat. Maka li para ulama gebuhnan Nabi adalah al-insan kamil, manusia yang sempurna. Ya, betul-betul sempurna beliau. Karena memang yang pesempurna Allah. Tanya untuk dah minta sempurna kan beda jauh lain le, dah jangan digula. Anai kulai kampung beda jauh bandar, anai bandar beda jauh Jakarta, anai luar negara. Nang dah minta sempurna, dah minta peng lengan sit. Ansip peng damang ino, merina lebih palain, dah jauh lain, dah bawa kampung, dah merantau. Mandu dah minta sempurna. Nabi Muhammad bersempurna oleh Allah. Maka karena Allah yang bersempurna, Allah yang ajarkan akhlak dan etika, maka Allah pun perintah batanya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Rasulullahnya nasuri toladan yang diikuti. Kitanya misalnya murid hanagat tak kiban muridnya ni tajuk bergabar lain nyan bakji je nebut juan. Anda je kecuali yang muridnya memang selamanya betul-betul sajandanya dan kata etna kun lewat aja kata jingkai. Kami orang kata mana saja ni tajuk kun bar lain nyo gelan tolong ino je nebut. Anda je ana tak kau itu kadang upui berah.
Pakan Allah berani, jadakan berani Allah benar kira-kira. Pakan Allah dengan tegas jadakan berani. Pakan Allah dengan tegas dengan dalam Al-Quran, Bak Muhammadnya na uswatun hasanah. Karena drone Allah yang didik, drone Allah yang ajarkan akhlak ke Nabi. Sehingga dalam ayat yang lain Allah nak puja Nabi tanya dengan nekun wa innaka la'ala khuluqin azim. Kata Muhammad memiliki akhlak yang agung, akhlak yang luar biasa. Jadi yang menonjol pada pribadi Nabi adalah akhlak. Karena dengan akhlaknya ke Nabi diterima di memandung orang. Kala orang mai ajaran Islam zaman kena waceh. Bahkan Islam di mana-mana tempat ketika datang ana terjadi pertumpahan darah. Orang tanya perang Belanda kan karena perebutan tanah dan segala macam dikuasai, dijajah. Tapi tegeme Islam na orang yang merasa terjajah. Karena orang Islam tampilkan akhlak. Maka Islam hanya diterima di mana-mana tempat karena yang membawa Islam adalah menampilkan akhlak yang mulia. Kira-kira jamun tegeme Islam waceh atau tempat lain na penerjemah bahasa hana tukang terjemah akhlak yang terjemah. Ini truk ulama dari Yaman, truk ulama dari Arab na mutarjim ke na orang terjemah. Ku yang pegang le syekhnya terjemah le pendamping. Jamun kau terjemah yang terjemah akhlak orangnya yang terjemah. Contoh di Jambi na salah siro orang mai ajaran Islam patengan penduduk Jambi kan pemelit mana put pemelit mana orang yang kaji ke hobi. Jadi pada bawace cara geba Islam dengan yang mai Islam dengan murid dari Tunku Syik Tanah Abai. Ganyan geblo manok Syik, manok agam. Ini manok agam yang cara mulutnya kun manok Pariaman. Me manok agam. Watetaan ke pemulut menang manok Syekh Maulal Kari mana salah nang Syekh. Kita yang di masyarakat, gimana cara Syekh manok ron kok bisa menang? Menang dengan pemulut tadi bertarung. Begah na bacaan. Bacaan mengak menang. Dibaca bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa alihi washabbihi. Yang baca. Ini orang secara langsung tapi dalam Islam dia. Nampak pemulut mana dalam Islam. Yang kata bahwa ajaran Islam artinya tanya demi untuk mencapai kemaslahatan yang lebih raya. Kadang-kadang mafsadah, timbul kerusakan yang kecilnya bisa ditolerir. Maka dalam kaedah fikih yang kita nyebut hidayah, nah berlaku kaedah kan bila bertemu dua hal yang mendatangkan kerugian, maka diperhatikan mana kerugian yang besar, mana kerugian yang kecil. Ina sogat urang kekai lam kafe yang lam neraka nak tebit-tebit ngan pubut dosa yang kan kafe tapi nak tebit dari neraka. Pemulut mana dosa? Kufur, dosa asyik tapi lebih baik dosa kufur. Lebih baik urang baik pemulut mana ilmu dia dalam Islam. Jadi ini kan ajaran termasuk ajaran akhlak, cara menyampaikan. Jadi makaji pada itu Islam jamun kena Nusantara tagalan hana yang gara-gara Islam terjadi pertumpahan darah. Jadi dalam Islam enggak ajarkan etika dan moral-moral. Kan. Kemudian terlanjut dalam yang kedua, rahasia batin ketika membaca Al-Quran, antakra bahwa kamu baca Al-Quran bitadabburi ma'ani dengan merenungi makna-maknanya Al-Quran. Jika kamu termasuk ahli tadabbur, nak tadabbur atau minimal nak pernah baca terjemahan Al-Quran. Walau anda tak tahu arti secara detail, secara kasar atau secara garis besar faham. Yang tak tadabbur te saat tak baca. Wa kullu ma yajri lisa
lisanuka bihi fi ghaflatin fa'idhu, dan setiap yang berlalu lidah kamu dengan Al-Quran dalam kelalaian, maka kamu ulang. Dan jangan kamu anggap itu termasuk amal kamu, yang termasuk adab. Sebenarnya nak terbaca 2 baris Al-Quran dalam keadaan hati tanya hana fokus, tingat hal lain. Ulang lah, ulang dari alif lam mim, ulang bina baris yang terlewat tanpa tadabbur. Ini termasuk adab. Maka sahabat Nabi pernah ge baca ayat panik tapi gula ulang puluh ge. Sebab penilaian keutamaan membaca Al-Quran itu bukan ketika berlomba-lomba cepat khatam, tapi lebih kepada merenungi dan menghayati setiap makna yang kita baca. Itu yang lebih penting. Dan khatam penilaian ji, maka ikut derajat paling tinggi baca Al-Quran bukan khatam setiap 1 hari, tapi derajat paling tinggi adalah khatam 3 hari sekali. Saya pegang alasan kenapa? Karena orang yang mengkhatam sehari sekali dipastikan tidak mentadabbur. Biasa orang yang merenungi ketika membaca Al-Quran, dia tidak akan punya waktu khatam sehari sekali. Kebiasaan secara umum. Kecuali dapu dah fikir, hana dapu hana pajobu hana dapu jo hana urusan. Angkan payah dah minta. Berarti yang menan kan berlomba-lomba khatam, inan letak keutamaan, tapi letak keutamaan adalah pada sejauh mana kita merenungi dan menghayati makna Al-Quran, sehingga bila ada baris Al-Quran yang terlewatkan dalam keadaan lalai, maka di sini diperintahkan mengulangi. Jangan kamu anggap termasuk dalam amal kamu, baik anggap yang tadi dah baca. Lianat tartila fi zahir litamakkuni minat tadabbur. Karena membaca Al-Quran secara pelan-pelan pada zahir itu untuk memungkinkan tadabbur. Makanya baca Al-Quran kan lagi tak baca ju panjang-panjang. Mana tartil yang depu? Mana tartil membaca Al-Quran dengan memperhatikan mad dan makhraj. Yang tujuan pun aja untuk nak kesempatan tak tadabbur, maka dibaca pelan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ini sila ada bacaan dia, tahayati makna yang terkandung ini. Di gayut tartil baca Al-Quran sebenarnya tujuannya ke sana, untuk supaya adanya memiliki potensial atau kesempatan untuk tadabbur. Berkata Sayyidina Ali alaihissalam, la khaira fi ibadatin la fiqha fiha wa la fi qiraatin la tadabbura fiha. Tidak ada kebaikan pada ibadat yang tidak ada pengertian padanya ibadat. Hana fikih, hana pemahaman. Tanya dah bubuh ibadat, hana mukum, pu tak puputnya untuk pu. Karena merun-run nah. Hana gop kai puput, tanya puput. Nya hana gat nah. Yang gat tidak bubuh ibadat, berada pu maksud dari ibadat tersebut. Sebagai contoh, dalam agama nak wajib jaga. Yang hanya sekedar tertunaikan untuk melaksanakan perintah Allah, tapi benar tahayati maksud tujuan daripada zakat. Antara lain ke masjid untuk muasah, saling berbagi, untuk silaturahmi, untuk menyucikan harta dan nyawa. Betul? Tak fahami setiap ibadat yang diperintah oleh agama, harus tak fahami apa maksud di balik ibadat tersebut atau apa misteri di balik ibadat tersebut. Kemudian hana kebaikan pada qiraah bacaan Al-Quran yang tidak ada tadabbur padanya. Bacaan Al-Quran yang hana tarenungi, yang hana kebaikan sih. Dah baca juga gerpang-gerpum, yang tajam lagi hana. Yang hana kebaikan. Fa iyyaka an tasira masyghuffan bi adadil khataman ala nafsika. Dan jauhilah atau waspadalah bahwa jadilah kamu itu mementingkan dengan bilangan khatam di atas dirimu. Membangga-bangga dengan jumlah khatam. Di kamu lang di belun di pluga khatam. Ula ilm karat lah agaknya mengbelaga. Malah na lagi anak mit anak mit ilulungan ni. Ilungan ni apa risau bapa lain buka khatam buka dom.
Yang nyongon ni kaitan mengju 27. Ngaji anak ele je tamat. Mencara bagah khatam je. Nyan buat nak min hangga bi yang. Giu hindari. Sehingga na urundanya truk bak buat pun lain melemba-lemba lagi ya. Nyo pengalaman mah bertun yang kali hotel dan jauh haji 2022. Nah sebahagiannya mah api kelang kloter kamu, kloter lain pulang kamu sebuah hotel tinggal minum. Jadi gak nyan bak melomba-lomba ngen ke bagah-bagah wo ke di hotel. Dua tahlul. Macam-macam pun. Jadi truk gede lagi naik kampung anak biasa kai melomba-lomba ni bahasa wo bakauri bagah truk. Tu ya bakauri gede udah 5 nya bagah truk, sawai truk gigi. Ya, jadi hotel gak cak umrah. Hotel ketawa karat terkejak kan. Karat kerana prengon. Dia mawai truk wo hotel. Anan ingon kadang-kadang dang panjang doa lelu sembahyang sunat tawah yang anak karat juga sangi. Karat juga sangi habis sangi kan dalam fikiran gak nyan bu bagah-bagah wo hotel dua dah halal. Urung lain rombongan lain na badung rotet ngan bo kama yang cerita bo kama. Habis sangi dah halal lagi biasa yu santai lah kan. Di mantru wo gede kalau ngan ge. Kali mana-mana kalau kan tahu beje. Kau menang kan? Hai menang lah. Berarti kan berhasil yang tercepat. Wow kama. Rupanya bak duduk berhabak. Kadua dah lalu. Mangga buat berat-buat. Kadua dah lalu. Kali gak sabun. Kau mana. Kau kebun tempuh-tempuh. Kau kata je-je. Kau kena pelanggaran era menempuh. Jadi kerana niat pun mana. Lembah-lembah. Mawai hotel. Jadi kakak lagi badat. Yang yang si persis. Jadi melomba-lomba so paling le katam. Goi mangga ni bertujuh. Goi tujuh ni bertiplu. Ya dijauhi yang karena kan le katam yang penting. Tahayati terenungi setiap maknanya yang lebih penting. Waspadalah atau jauhilah bahawa jadilah kamu itu yang mementingkan masyrufa. Masyrufa berarti kesenangan yang memuncaknya makna roy. Jadilah kamu itu disenangkan dengan bilangan khatamat. Jadi lebih dah penting bilangan khatam di diri kamu. Kalian turatid ayatan wahidah lailatan tatadabbaruha khairul laka min khatamaini. Maka bagi bawa engkau ulang-ulang satu ayat saja dalam satu malam yang engkau renungi akan ayat yang satu itu lebih baik bagi kamu daripada 2 kali khatam. Ayat-ayat tak ulang. Sebagai contoh alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Dipelalai akan kata oleh pelu-pelu harta dalam hidup dunia. Hatta zurtumul maqabir. Sehingga akan diarahi orang akan kamu di kuburan. Taulang li gedut tanya oleh Allah dalam ayatnya. Baik lalu tanya gaduh tak bertumpuk-tumpuk harta sampai kata buat kuburan ada teh. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Walau 2 kali ayat taulang yang lebih agak kita baca di Quran. Tapi makna mikir dampu. Jadi taulang ayat-ayat yang sama yang lebih baik daripada 2 kali khatam. Maka sungguh Rasulullah SAW pernah membaca bismillah, maka ulang bismillah 20 ke. Rasul ulang bismillah 20 ke. Sebab dalam bismillahnya luah sin maknai. Pertama lain lafaz jalalah, lafaz Allah. Bismillah dengan nama Allah. Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah yang memiliki sifat rahmah. Allah yang memiliki sifat rahim. Sifat kasih sayang Allah luar biasa. Dan tudum rahmat dan rahim Allah. Lebah makhluk Allah paling rayu di dunianya ilake. Binasakan tanyo karena tanyo hana tersyukuri nikmat Allah. Pertama langit, kedua bumi, keleh laut, keput gunung. Ikun lebuk li langit. Ya Rab, hai polun izan li, Nabi izin kelun untuk longti longgrup atuh Bani Adam supaya awaknya wancui karena nikmati nikmat drone itu tapi hana pernah syukuri keron. Ana ikun le bumo. Ya Rab,
haipa Nabi idin ke lun umat Bani Adam, anak Nabi Adam, cucu Nabi Adamnya. Karena awaknya nikmati nikmat dron tapi hana pernah bersyukur keron. Ni keli gunung pi laki tik ro ya tanya. Hanya laut ya Rab haipa Nabi idin ke lun pengom, lun pekaram. Anak Adam kan naji di nikmati nikmat dron tapi hana syukur keron. Untuk oleh Allah. Untuk oleh Allah da'uni wa ma khalaqtu, biarkan aku bersama makhluk ciptaanku. Lau khalaqtumuhum la rahimtumuhum, kira awakkah yang cipta mereka anak Adam? Sungguh kalian juga akan berkasih sayang kepada mereka. Jika mereka bertaubat kepadaku, aku menjadi kekasih mereka. Jika mereka tidak bertaubat, aku yang akan mengobati mereka. Yang kena Allah. Jadi rahmat Allahnya rayuk tak nanti. Tanya ti uronyo gram de kala lima makhluk Allah lain. Gram. Gram dengan aja. Adi kalau le gunung ilakai gru watu ilakai, kalau le langit ilakai gru watu ule tanah ilakai ut. Allah nagidin. Ta ai ilakai ut le tanah han. Hon daja ilakai ut le tanah. Kaji ada buku masjid ni ada je betat ada duit dua. Apa lah masjid tu semua. Tu balu ada buku dosa. Ada je betat mu wet tepi luar. Sebab hai kalau nak makhluk Allah hai kalau le dah yang. Maka na Allah rahmat luar biasa dah yang. Hang bidin le Allah. Tak mendek kau rokon ke kumah ada tangan ni. Jadi dia tak ingat ke rahmat kasih sayang Allah yang luar biasa. Yang ayat bismillah mentang tarunungi ni tu. Kadang-kadang bisa membuat dia sadar, bisa membuat dia kembali kepada jalan benar. Maka Rasulullah ulang-ulang bismillahirrahmanirrahim sampai 20 go. Yang kedali bahawa yang terpenting adalah tadabbur, merenungi, bukan memperbanyak bacaan. Kan Abu Darda radhiyallahu an, qama Rasulullah bina lailatan. Pernah salat malam Rasulullah dengan kami pada satu malam. Maka beliau berdiri dalam salat dengan satu ayat yang beliau ulang-ulang ayat tersebut. Seayat yang maksud in tu'adzibuhum fa innahum ibadu. Jika engkau wahai Allah engkau azab mereka, maka bahawa sungguh mereka itu hamba engkau. Ulang-ulang le Nabi tanya baca ayatnya, karena Nabi punya ambisi ada jid ubaina umat baikna yang kena azab. Tapi karena Allah punya kehendak di alam azali, masa azali, bahawa manusia akan terbagi dua kelompok, nak ashabul yamin, nak ashabul shimal, nak kelompok belah undun, nak kelompok belah rawi, hana mungkin kepenuhi. Yang termasuk keinginan Nabi yang hana habis betul oleh Allah. Sebab Nabi punya ambisi, keinginan musirah umat lebih baik kena azab, yang hana mungkin betul oleh Allah. Jadi Nabi ni ulang-ulang ayat in tu'adzibuhum fa innahum ibadu. Nyobit cina adib ke pulang makronnya hambaron. Ulang-ulang Nabi sambil tadabbur. Waqama Tamim Ad-Dari dan pernah salat malam oleh Tamim Ad-Dari pada satu malam dengan membaca bacaan firman Allah am hasibal ladzina jatarahu as-sayiat. Adakah mengira oleh orang-orang yang mengerjakan akan perbuatan buruk? Sambungan ayat an naj'alahum kalladzina amanu, bahawa kami jadikan mereka sama seperti orang beriman dan beramal saleh. Bukan orang yang pubut dosa, berfikir orang akhirat bersama oleh Allah lagi orang pubut saleh, amalan saleh. Tentu jawapan ini tidak akan sama. Lagi ini dunia yang membedakan dia dari segi iman dan beramal, di akhirat juga akan membedakan dia dari segi keimanan dan amal. Waqama Sa'id dan sahabat Nabi yang lain iaitu Sa'id bin Jubair pernah ibadat malam, sabuh malam dengan bacaan firman Allah wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ayat dalam surat Yasin. Dan berpisahlah mereka orang-orang kafir dari orang mukmin al-yawma pada hari ini wamtazu dan berpisahlah kalian pada hari ini ayyuhal mujrimun, wahai orang-orang yang berlaku dosa, orang-orang yang mengerjakan dosa. Orang akhirat tanya walau hidupnya tabah bantai hidupnya tabah rumah,
idonya ino saboh kantu, saboh kedai, saboh bantai saboh keluarga, mesapat inan walau suami isteri sekalipun. Tapi orang kiamat tengok akan perintah oleh Allah, wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Hai orang-orang yang berbuat dosa, orangnya kajit berpisah roh. Artinya tengok akan digiring kepada tempat yang berbeda. Walaupun hidupnya tengok saboh tempat, hidupnya suami isteri saboh tempat. Tapi karena terbahagian beramal, terbahagian hana, orang kiamat tengok akan berpisah oleh Allah. Ya, ayat yang kita baca membuat hati tanya tersayat-sayat, membuat kesadaran tanya. Kita baca, terenungi. Ternyata amal ketakwaan yang mampu menyelamatkan tanya di akhirat. Meskipun tanya sehidup semati selahji bersama tapi tetap orang akhirat akan dipisahkan oleh Allah, menyahana sehidup semati dalam ketakwaan. Jadi hasil sehidup semati dalam hidup dunia tu, sehidup semati dalam ketakwaan. Nah, orang kiamat tinggal rukun oleh Allah, wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Hai orang-orang yang berbuat dosa, Melayu orangnya kaji umpitaro, kaji dapat li. Wala'allal aliyat bika, dan barangkali yang lebih tepat dengan kamu apa yang disampaikan oleh sebahagian orang arif. Idh qala li fi kulli jum'at khatamah wa li fi kulli syahrin khatamah wa fi kulli sanatin khatamah wa li khatamah mundu salasina sana ma farraqtu minha ba'du. Jadi tentang tingkatan mengkhatam Al-Quran itu ada berbeda-beda dari dahulu. Dari orang-orang awal memang berbeda. Pernah orang arif berpegang lun lam setiap Jumaat siga khatam, dan lun lam setiap bulan siga khatam, lam setiap tahun siga khatam, dan lun siga khatam semenjak Leplotun. Nah, Leplotun siga khatam Quran. Tapi baik Leplotun mana makmat, ya salah surah. Makna Leplotun khatam Al-Quran, gaknya tip ura baca Al-Quran tapi gaduh ulang-ulang ayat set ke hayati Leplotun pertama. Yang masalah ni cok timbulan, wabun det berarti orang jamun naci Leplotun khatam Quran. Irok baru 15 tahun nana. Irok baru 15 tahun membelah agak Ramadan anak khatam Quran. Paji naik trip belum. Orangnya trip karena kita tadabbur. Jadi tip ura ke hayati makna-makna Al-Quran sehingga hai rumpok ja, hai lingku-lingku babak set. Kan hana gemat Quran, beta lampung. Ge khatam memploga Leplotun 3. Kan Leplotun 3 gemat Quran. Tanya Leplotun 3 ada mak Quran. Di beda. Tidak aku selesai daripadanya khatam. Pemula demikian perbedaan, nah yang 3 Jumaat 3, nanti bulan 3, nanti tahun 3, nah yang Leplotun 3. Biasa bi darajat tadabbur dengan sekira-kira tingkatan penghayatan terhadap Al-Quran. Dumna perenungan yang terhadap Al-Quran, makin luas perenungan, makin dalam perenungan, semakin membuat lama khatam. Karena hati dalam sebahagian waktu la yahtamilut tadabbur at-tawil, tidak bisa melakukan tadabbur yang panjang. Maka adalah bagi tadabbur yang lama itu satu khatam yang khas. Artinya akan berbeda-beda. Kata tahayati tarenungi si pupu, kadang-kadang menyauranya tarenungi, kadang-kadang 2 atau 3 macam. Pahuku lebih fokuslah mati danya. Tarenungi sampai 5-6 macam. Lagi ada fikir surah kitab je. Ada fikir surah kitab, punya pikiran dengan hanapah, yang hantar di surah. Punya pikiran dengan warah, dengan apa, yang tak fikir lebih mendalam lom, tarenungi lebih mendalam. Al-Quran lagi yang sit. Pada tahayati makna Al-Quran, nya tergantung mood gitu. Mood atau mood. Tergantung mood tanya. Nya mood lagi baik, dengan good mood, yang mungkin tarenungi je lebih mendalam, lebih lama. Nyomut dengan naga yang mungkin tarenungi ji agak sepintas tau, hana sampai lama. Jadi berbeda tingkatan dalam mengkhatam Al-Quran, sangat dipengaruhi oleh mood pada saat melakukan tadabbur. Punya orang yang baik mood mungkin tadabbur kan tidak lama, lebih lama. Punya orang yang kurang baik mood mungkin tadabbur hana lama.
Adab yang kelima daripada adab batin membaca Al-Quran, bahawa engkau petik pitadaburika dalam perenungan kamu simaral ma'rifah, akan buah ma'rifah daripada ranting-rantingnya ma'rifah, dan engkau ambil akannya buah daripada tempat-tempatnya ma'rifah. Dan jangan kamu menuntut akan obat penawar dari sekira-kira kamu tuntut daripadanya akan permata, dan jangan kamu tuntut permata dari sekira-kira dituntutkan daripadanya akan miski dan kayu harum. Maka bagi setiap samarah buah itu ada dahan, bagi setiap jauhar permata itu ada tambang. Benar ni pegah. Ayat Qurannya kala varian. Nah, ayat Al-Quran varian tentang hal-hal yang menakutkan, lagi azib, masalah azib. Nah, Al-Quran masuk dalam varian tentang sesuatu yang menggembirakan, ke cerita tentang nikmat. Jadi bak cerita-cerita tentang azib yang mungkin je ke obat penawar bagi kitanya yang hati kera, yang mungkin selamanya tanya kurang termakut ke Allah. Dah baca ayat-ayat tentang azib, mana mereka ada pemakna, mereka secara garis besar mereka ada fahami maksud dari baris-baris ayat tersebut. Bak tempat yang inan bisa terjadikan obat penawar, baik tak harap permata inan. Jadi Al-Qurannya tak posisi menurut varian masing-masing. Ditanya tengok hati membatu, hati tanya haitin termakut ke Allah. Pada saat dah baca ayat azib, yang terharapkan. Mungkin katanya selamanya kurang yakin kena nikmat-nikmat yang kekal tengok di akhirat. Dah baca tentang ayat-ayat rahmat. Jadi bagian di Al-Qurannya bak le versi Al-Quran kalau nak Al-Qurannya mauizah. Al-Qurannya ayat hukum cuma 5 mertu menurut pendapat ulama yang mayoritas. Mertu ayat lagi tentang ayat hukum. Ada ayat Al-Quran ribuan. Yang lain kan ayat hukum lebih kepada cerita-cerita umat awal yang bisa terjadikan mauizah pelajaran. Kalian lebih kepada cerita-cerita yang akan terjadi di akhirat. Jadi Al-Qurannya akan memandung hukum. Jadi bak tempat yang inan tajok ke penawar, baik tajok bermata nanti masing-masing na tempat draw. Kitanya pelai masa ke penawar kencirit getah lawa. Yang baik tak minta getah lawa bak kedai muka mu. Ada tajak rumpang gede bak tambang mu inan nak minta getah lawa apa ni na. Masing-masing dahan na cabung, masing-masing cabung na boh, masing-masing broken tambang na permata. Yang maksud dalam bahasa kiasan ini. Nama dasar laka hadza. Dah saya mudah bagi kamu oleh ini dengan bahawa engkau kenali akan bahagian-bahagian sipluh yang kami batasi dalamnya. Bahagian sipluh akan pembahagian Al-Quran. Wahia dan dianya sipluh boh bahagian Al-Quran itu adalah sipluh boh tambang. Maka perkara yang sangkut paut Al-Quran dengan Allah, dengan sifat dan af'al Allah, maka ambil olehmu daripadanya akan mengetahui kebesaran dan keagungan Allah. Maksud ayat Ar-Rahman Ar-Rahim, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim. Yang ini baik tak minta bejek kubat tanya mangat nak termakut ke Allah. Sebab ini Ar-Rahman Ar-Rahim, ini menceritakan tentang sifat Allah, keagungan Allah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yang mandum ayat menceritakan tentang sifat-sifat dan keagungan yang Allah miliki. Hak habis, maka kamu petik, kamu ambil daripada ayat-ayat tersebut ma'rifah jalalah wal azamah. Keagungan dan kebesaran Allah. Dan bahagian kedua, yata'allaku bil irsyad ila siratil mustaqim. Ayat yang sangkut paut dengan petunjuk kepada jalan yang lurus. Maka kamu ambil daripada ayat tersebut mengetahui rahmat dan kelembutan dan hikmat yang diberikan Allah. Nah, ayat-ayat tentang Allah gebi petunjuk tanya, Allah akan gebi hidayah kepada tanya. Alian nanti lagi contoh
walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang-orang yang bermujahadah pada jalan kami akan kami beri hidayah kepada dia. Dan kan jalan-jalan yang mengarah, ayat-ayat yang mengarahkan kepada petunjuk yang dipahami dari ayatnya untuk kitanya mengenali rahmat dan kasih sayang Allah kepada manusia. Kemudian ayat yang bersangkut paut dengan ihlakil a'da. Ayat yang sangkut paut dengan binasa musuh Allah. Dan musuh Allah yang raya iblis ataupun syaitan. Kemudian orang-orang kafir. Hancur musuh-musuh Allah. Yang dalam ayatnya dacok hikmat atau makna min ma'rifatil izzah wal istighna wal qahri wa tajabbur. Ambil daripada mengetahui sifat izzah, kemuliaan Allah. Istighna, Allah terkaya, nak perlai ke sesuatu pun. Wal qahri, penaklukan yang Allah lakukan. Wa tajabbur, dan kehebatan yang Allah miliki. Ayat yang sangkut paut dengan ahwal para nabi, maka kamu petik hikmat daripadanya, mengenal kelembutan, nikmat, karunia dan kepemurahan Allah. Demikian juga setiap bahagian yang layak dengannya. Maka jangan kamu perhatikan kepadanya bahagian Al-Quran bi'ainin wahidah, dengan menggunakan mata yang satu. Artinya Al-Qurannya beda pakai sabah macam mata tu. Itu hila sisi dalam Al-Qurannya. Nah sisi bunuh sangkut paut dengan cerita para nabi. Nah sisi tentang Allah hancur orang kafir dan iblis. Nah sisi tentang sifat-sifat yang dimiliki Allah. Menurut masing-masing sisi punya kacamata sendiri untuk melihat. Di baik sabuh kacamata ada pakai Al-Quran tak luh kacamata third. Tak pegah tu sempit tak Al-Quran. Ana luar sagai mana. Untuk menjelaskan demikian itu yatul kalimu Ghazali panjang sekali. Ana mungkin bahas ini. Dah buka tabur kita usul. Kemudian meyotu dapat harame adab batin yang keempat, anda tajalla an mawanihil fahmi. Bahwa engkau singkirkan daripada mawani, perkara yang menghalangi pemahaman. Perkara yang menghalangi pemahaman danyo nyo tatakhalla, you singkirkan, you bukosong. Saya pegah hai temu pom Al-Quran. Penyebab dia pom makan le. Lama le hana mungkin jarang ngaji, ada tim ikut pengajian. Kaji pengajian nang kampung punya persoalan fardu in katuntas, nang kaji pubut Al-Quran gurunya. Baikli Al-Quran hanya sekedar bacaan, minimal tak artikan makna. Itu 3 pertemuan yang malam Jumaat. Membelah buah ayat. Membelah tu enggak baik. Man dalam dibulian kena nak apa ke Jumaat. Mauranya karena atanya dalam tuntas kiban darah dan buku Quran. Ini cara tunggudu entah enggak bempom. Sebenarnya cara tunggudu, cara sembahyangnya harus bertuntas pada awal masa balik. Artinya hatanya dia golong balik kasiap. Ketika balik tinggal ke persempurnakan entah. Menyatanya ketika balik usia imam ladun tuntas ilmu fardu'in. Usia-usia masa-masa ini tinggal ada buat tafsir roda. Dia nak pelali apa buat fardu'in. Tinggal dah nak kelas kurung isi. Kau mu buku pelawati buat tafsir orangnya. Untuk lebih kita tadabbur gerundungi setiap makna ayat. Dia dah baca ayat, dia tadabbur gerundungi kali gebuk bagus dem no. Kau maksud ayatnya, puatra makna yang tersimpan di balik ayatnya, kepu dijuang ke betul. Nah, mami dah bakat buatnya lang ngampung ronyo. Sementara yang fardu'in dalam tuntas terabaikan yang fardu'in. Jadi no yang keput supaya adanya dia dah baca Al-Quran memungkinkan untuk terenungi. Bahawa kamu singkirkan segala perkara yang menghalangi pemahaman. Wa ya'kinna, dan dianya yang menghalangi pemahaman itu tirai-tirai yang dapat mencegah daripada memahami ayat. Tah tiraian juga oleh Allah Azza wa Jal, wa ja'alna ala qulubihim akinnatan ayyafqahu wa fi adhanihim waqra. Kami jadi di atas hati mereka itu penutup daripada bahawa memahami oleh mereka itu akan Al-Quran, dan pada telinga mereka itu ada sumbatan sehingga hendak didengar oleh orang-orang kafir
terhadap isi dan makna yang ada dalam Al-Quran. Rasulullah SAW berkata, seandainya tidak bahawa sungguh syaitan mengelilingi di atas hati anak manusia, anak Adam, sungguh mereka akan mampu menembus penglihatan ke malakutis sama alam yang ada di langit. Tanya dia tahu aras Allah, dia tahu alam langit yang 7. Bahkan dia tahu kerana syaitan kai kelilingi berhati dan yang hidup. Berarti penutup yang mencegah memahami makna ayat itu syaitan. Yang tukang jaga. Yang biar dah tingkirkan. Banjara dah tingkirkan je. Baik dia dah berturut hawa nafsu boleh. Hawa nafsu baik dia dah berturut. Yang baru mampu dah singkirkan syaitan. Ketahui olehmu bahawa sungguh ma'ani Al-Quran, makna-makna yang terkandung dalam Al-Quran termasuk dari kumpulan alam malakut. Alam malakutnya alam yang tidak nampak dengan kasat mata. Mesti lagi nehun alam mulki kan. Manusia alam mulki, bangunan alam mulki, laut alam mulki. Alam malakut alam yang tidak nampak. Malaikat alam malakut, aras alam malakut, jin alam malakut. Termasuk ma'ani Al-Quran yang alam malakut. Kerana orang yang tak bisa fahami ma'ani Al-Quran bisa berpuluh-puluh kali lebih tebal ma'ani Al-Quran daripada Quran asli yang dalam bentuk yang kita baca, mushaf. Mushaf bina tak kaya tebal. Yang punya tulis ma'ani Al-Quran bisa jadi ratusan jilid kadang habis lembaran kertas untuk menulis ma'ani Al-Quran. Yang adanya dia menurut kemampuan ate danyo. Yang ate danyo mantang tubai penutup dan tirai handa. Kerana ia termasuk ma'ani alam malakut, ma'ani Al-Quran termasuk dalam alam malakut. Adapun huruf-huruf Al-Quran min alami syahadah, daripada alam syahadah. Alam syahadah dalam alam mulki. Alam syahadah alam kasat mata yang bisa dilihat oleh kasat mata. Akinnah tirai yang diujikan dengannya tirai akan orang-orang bertakwa yang mendambakan kepada kebenaran itu ada dua macam. Tanya ge ujian oleh Allah, gebi ujian oleh Allah, gebi tirai lam ati tanya sehingga hana bisa menembus alam malakut. Ada dua macam tirai pada orang yang bertakwa yang haus kepada kebenaran. Pertama, mabtuliya bihi dhaiful iman. Perkara yang diujikan orang-orang yang lemah iman daripada hijab syaki wal juhud, hijab keraguan dan ingkar. Mia tanya orang Aceh hijab keraguan. Mia orang yang hana iman hijab ingkar. Si hana batih. Tadi mia ponkan hana dah batih, dia orang hana yakin na Tuhan lah. Orang hana percaya kena Tuhan, hana percaya ke kalam wahyu, kan ponkan kata hijab. Mia tanya yakin cuma sebagai tekaragu. Tekaragu latih. Yang biasa tekaragu pada saat kadang-kadang nak melaki ba Allah hantruk-truk. Yang tekaragu juga kadang benar dan Tuhan. Nah, kena? Kadang benar dah. Hei dah melaki hana lagu. Padahal Allah hana sebuah ketentuan wajib berpubut. Pu yang tanya laki. Jika tunda yang kan tanda lemah Allah. Wallahu yaf'alu ma yasha'. La yus'al amma yaf'al. Wa hum yus'alun. Lah ayat Quran ni. Tak boleh dipertanyakan apa yang dia perbuat. Wa hum yus'alun. Mereka manusia yang akan dipertanyakan. Yaf'alu ma yasha'. Fa'alul lima yurid. Allah Maha berbuat bagi apa yang dia berkehendak. Jadi ketunda keinginan danya kan tanda Allah lemah. Yang artinya truk keraguan-raguan dalam hati nyanjit ke tirai. Tirai dan han bisa tak tembus, tak fahami ma'ani atau makna-makna yang dalam Al-Quran karena faktor lemahnya iman. Wa imadah ada kala yang kedua diujikan hamba, dibalakan hamba al-munhamik. Barang yang dibalakan dengannya barang akan orang yang hanyut dalam dunia pada hijab syahwat yang menenggelamkan hati. Pertama, ragu nyanjik ke hijab penghalang. Yang kedua, dapat syahwat kerana dapat turut keinginan dannya pu mantang dalam udip dunianya.
yang mana syahwatnya menenggelamkan hati dia sehingga hati hana bisa memahami kandungan-kandungan yang ada dalam Al-Quran. Maka karena itu jaliyun la yakhfa, terang tidak tersembunyi, keadaan sesuatu itu dapat menghalang daripada memahami makna-makna yang halus daripada Al-Quran dan memetik cahayanya Al-Quran. Maka dengannya syahwat tersebut dihijabkan kebanyakan makhluk. Berarti tanya paling faktor terhijab hana bisa memahami makna yang terkandung di balik Al-Quran karena faktor syahwatnya yang membuat dia terhijab. Mesti BJO lembaga tabuh mesti mentang contoh. Mesti waktu kita baca ayat benar nah. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna summa kalla sawfa ta'lamun. Jadi ayatnya kata tabut ya, tabut ada pu makna kalau berah di goreng. Maknainan Allah gedut tanya. Alhaakumut takasur. Nyawakkah habis pelalu dumli takasur, memperbanyak harta. Hatta zurtumul maqabir, sampai teruk orang kubur mentang memperbanyak harta. Ibu ai doktor dengan lehrota kena mati, mentang teken kontrak-kontrak ni. Kalau lehrota kena mati. Kalla sawfa ta'lamun, tengok akan kata kerau, tengok akan kata kerau ke gedut dah. Kada depu dia. Nanti nak tandar dah. Bandawa berit. Teruk gede batai kalau mau fikir dalam ilmu ni syahwat kan kerana nak keinginan. Dia ada syahwat nak keinginan menutupi makna yang kali terdepu dari Al-Quran. Yang membuat makhluk terhijab paling banyak terhijab manusia karena syahwat. Nanti kerana ada depu, BO dua bacut terdepu makna Al-Quran. Mupadum krek terdepu makna Al-Quran. Tapi bahkan membuat dia hana tersadar, malah saya boleh terbaca dari sembahyang. Dan sembahyangnya ayat Alhaakumut takasur dah baca. Nah ada duit masjid, ada duit musalla, lagi sat ditanya Allah. Karena syahwat benar. Di syahwatnya membentengi tanya, anda bisa terenungi makna-makna yang dikandung di balik setiap ayat Al-Quran. Dan kira hana tanya, hana pelai dah buat benar ji. Ngenda baca-baca ayat Quran yang menjadi petunjuk luar biasa ke tanya. Tapi karena ada syahwat, dia pelai ke gurau, benar tahu dud, benar tahu pingat. Anjir dah mudik biro dia. Memang kira hana tanya, tak baca-baca Al-Quran mentang kasihnya ke petunjuk tanya. Cuma karena dia apa benoi, tanya nak lebih syahwat ya Allah. Mana lebih syahwat pi kajamun ke hana menufi alik. Syahwatnya hang biko. Cuma giyo atur, giyo manage ji. Nya dah ko syahwat, jamun kan mana li manusia. Syahwatnya baik bayang pernikahan tu. Baju syahwat si. Untuk keberlangsungan hidup harus benar syahwat si. Syahwat pelai sesuatu yang katanya butuhkan ke bila Allah. Cuman kiban tak atuji berlebih mengarah kepada kebaikan baik dikuasai tanya. Kan? Wa amal ubat al-mutajarridun, adapun orang-orang ibadat yang memusatkan perhatian bagi jalan Allah, maka mereka dihijab dengan dua macam yang lain. Berbayar aman ini. Tanya yang ibadat biasa-biasa, dua buah penghijab tanya. Ada kala ragu-ragu, ada kala syahwat. Orang yang ke fokus ibadat, ke pusatkan perhatian yang kepada jalan Allah, nya terhijab dengan dua buah no. Sehingga hanya bisa mendalami ma'ani Al-Quran. Salah satu daripada dua buah no, wih-wih yang mengalihkan hati kepada tafakkur pada niat. Bagaimana ada ianya niat pada permulaan, adakah kekal ia sampai sekarang, adakah dia telah ikhlas pada waktu itu. Ini jika ada dalam salat. Jadi urang ke ibadat-ibadat nyo nasyid bagatnya yang menghalangi ham merumpuk tadabbur Al-Quran. Contoh tu. Kak ni wata. Oh ni kan. Ni kampung juga. Jadi orang yang fokus dan memusatkan perhatian kepada ibadat, cara dihalangi gaknya baik kepahami ma'ani Al-Quran ipu ibu bak niat.
Itu contoh benar, tanya buku Quran lang kedai. Yang lah bela ni tepu kan, tengok dah muka dan nanti pelanggan dah buku Quran. Yang tukang halangi tanya hana merumput tadabbur, ada kala ragu, ada kala syahwat. Syahwat termasuk inan, tak nak setel barang lang kedai. Yang megaduh tadabbur. Trip tak tamat. Yang tamat tamat bubagah atau bubagah terus surat. Anian tak nak setel barang lang kedai supaya mengatur urung tak tut. Lebih tertarik, lebih lagut. Punya orang yang fokus ke ibadat, cara ibu kacau fikiran li syaitan, ibu buat ni. Kaya yang baca Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yang artinya baca bahwa tanya tak pegah di hadapan Allah, hanya Allah yang kita sembah, hanya Allah yang kita mohon pertolongan. Tapi dengan dah baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ingat nah hidup ni tanya orang mana? Tanya orang agak 4 minit, 6 minit lu tok ke 2 minit berlalu. Nah nama kulillah taala. Jadi kadang-kadang orang tanya yang lain cara ni di belinya je tetap banyak cara untuk ibu igoda tanya. Bagaimana ada niat pada permulaan? Adakah kekal sampai sekarang? Nya pun nak betul sembahyang lu. Pun mentang ni ala dengar dah rukuk. Ingat dia orang tunggu dari rukuknya baik tujuan lain. Guna tujuan lain yang dari rukuk wahana. Tadi kamu budak-budak lain adakah ikhlas bil hal? Guna kira ikhlas malum wahana. Dia kata fikir-fikir ke ikhlas sembahyang. Ana rumput tadabbur ayat. Nya ibu tu. Atau wiswas yang dipupaling bagi fikiran kepada membenarkan makharijil huruf. Yang para halam. Ada dah baca Al-Quran, han merumput tadabbur karena gaduh tak fikir huruf bukan sesuai makhraj Tuhan. Hingga dia dah baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya han buat tadabbur duduk tak ingat ain puna ain bukan. Nasta'in pun sin pusat punasta'in punasta'in. Jadi han buat tadabbur sih ada fikir ke huruf. Yang parah lem nyotru bapa yang luhur dia baca Al-Quran. Dia dapat tengok abud tajwid keberah lego dia haru babah bu meno nah. Dia bacanya bu meno. Nyan ka parah tak nak melangian. Maka orang yang biasa wihwu solusi paling tepat berpijak atas pendapat kedua, pendapat lemah. Orang yang sering wihwu dang buat pendapat mukabi, baik ni dang pendapat mudamat. Itu contoh je meno. Masalah i. Nyalah mazhab Syafi'i, yang hana truk 2 kulah, yang dia jatuh benda menajis walau tidak berubah bau tetap najis. Kerana najis tidak bisa digunakan lagi untuk menyuci. Yang nedang pendapat kedua atau pendapat mazhab Malik. Sebab yang ada ada wiwuhan susah dah. Makanya solusi wiwu jak badengku tayang nyo lagi nyo buat long. Nah pendapat dalam mazhab yang membolehkan nyonai lu rot nan mentang daripada susah-susah. Nah dah ubat wiwu je. Dan pendapat yang kedua, pendapat lemah. Sebab miana ke susah dah yang. Jadi sembahyang jangankan tadabbur ayat Quran, makna Quran ke makrak-makrak huruf mentang, ada ragu dah. Baca ghairil maghdubi nak ragu lampu ghairi purairi. Ghairi thang ghairi mungkin kan ghairi. Jadi payah dia tadabbur mak ada hupah-hupahnya. Nampak kan jelas ada orang yang tengah lain ibadat bisa terhijab gaknya daripada tadabbur gara-gara ipu paling fikiran kepada tasahih makharijil huruf, makhraj huruf dan diperagu padanya makharat dan mengulang-ulangnya karena demikian ragu ulang ni. Ulang dia. Ghairil maghdubi yang pada ulang. Hadza yajri fi salah. Ini berlaku dalam salat ataupun di luar salat. Maka bagaimana melihat akan rahasia alam malakut oleh hati yang terhijab lagi dialihkan konsentrasi kepada melihat 2 bibir. Tengok pupah 2 bibir dalam sembahyang. Sebab bibir warna menyowong, no bumubun, alian punya lain berdeha. Jadi gaduh pupah-pupah bibir alam. Ada baca ayat, bacaan nak tadabbur ayat sedangkan fikiran yang
mutala'ah syafatain, melihat dua bibir, wa kaifiyat intibaqiha, bagaimana pergesekan dua bibir dan lidah dan rahang, dan bagaimana keluar udara dari pergesekan dua bibir. Dan dianya itu maksud daripada memutuskan huruf dan membenarkan huruf. Nok yang kedua yang menjadi terhijab orang yang dalam ibadat, taklid li zawahiri ma'anil al-Quran wal jumun alaiha, mengikuti bagi zahir ma'ani Al-Quran dan kaku di atasnya ma'ani Al-Quran. Dan demikian itu hijab yang raya daripada faham. Orang yang fokus dalam ibadat bisa penyebab gaknya hana bisa kepahami ma'ani Al-Quran karena terkungkung dengan makna zahir sehingga hanjitna makna lain, sehingga menyona orang pegah makna lain daripada ayat tersebut, pegah hatinya belum tersat. Nyan berarti so pegah na maknanya. Padahal ulama tafsir dengan juga dia pendapat kita tafsir cukup le penafsiran ulama tentang makna-makna ayat. Menyatakan data klik sabah pendapat tok, nya hana bisa data tadabbur. Itu contoh ayat kul bi fadlillah wa bi rahmatihi. Nyamnya Ibnu Abbas makna fadlillah ilmu, makna rahmatihi sosok Nabi Muhammad. Tapi ulama lain makna fadlillah artinya nikmat dunia, rahmatihi nikmat akhirat. Nasi makna fadlillah iman dan Islam, rahmatihi maknanya nikmat syurga. Diletak tafsir-tafsir yang dijelaskan ulama masing-masing punya dalil sendiri. Kecuali tafsir yang hana sumber yang valid atau sumber yang pasti. Tapi selama mentang sumber yang pasti, tafsiran ayat-ayat tersebut jangan bersikap dengan jumud. Mana jumud itu kaku, hanya mengandalkan satu tafsir saja. Nyoda andalkan satu makna tafsir saja, nyodanya hanya bisa memperluas tadabbur. Itu contoh benar. Contoh bi fadlillah wa bi rahmatihi. Pada tadabbur ayatnya nyodanya berpijak atau tafsir makna fadlillah ino adalah agama Islam, makna rahmatihi surga. Dia hanya pernah bisa merenungi bahawa sosok Nabi Muhammad ni adalah rahmat Allah. Dalam ayatnya ini. Karena dia hanya tabu makna karunia Allah inan agama Islam, keimanan dan Islam, makna rahmat Allah inan syurga atau pembalasan yang bila Allah. Tapi ketika kita bergeser bacut na tafsir lain yang maksud rahmat inan adalah sosok Nabi Muhammad, dalil jina ayat lain wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dan hadis ana rahmatun ke Nabi lunnya rahmat. Ini bisa tahayati berarti Allah geyu senang tanya dalam ayatnya dengan sosok baginda Nabi. Jadi tadabbur hayati tanya dalam setiap ayatnya lebih meluas. Maka ternyata penyebab terhijab adalah taklid. Taklid mengikuti bagi zahir ma'ani Al-Quran dan kaku di atasnya ma'ani Al-Quran. Dan demikian tu hijab yang paling raya pada memahami Al-Quran. Dan tidaklah aku maksud taklid batil lagi taklid mubtadi', orang ahli bid'ah, tetapi taklid yang benar pula. Walau tak ikuti pendapat yang betul, menyerta batasi lagi pendapat yang tak, yang je ke hijab syir kepada Alim Ghazali. Kan maksud taklid na mesti ada taklid pendapat yang salah. Karena kebenaran yang ditaklifkan makhluk meyakini kebenaran tersebut itu ada tingkatan-tingkatannya juga. Dan baginya ada pijakan yang zahir, yang laksana kulit, wal misal dan gambaran-gambaran, laksana kulit dan gambaran. Dan baginya juga ada kedalaman yang batin, dan dianya itu bagaikan intisari. Lagi bau kena kulit tapih, na kulit beruk, na kulit na asau dalam, asaunya na dua lam, na gup ke asau dalam lam. Gup ke gup. Gup. Jadi ma'ani Al-Quran lagi yang si na yang ibarat kulit, yang macam lapisan luar, na yang kau dalam. Dalil ini Nabi ni pegang apa? Innalil Quran zahiran wa batinan wa haddan wa muttala'a. Al-Quran itu memiliki dimensi zahir,
memiliki dimensi batin, dan ada batasan, dan ada muttala'ah, objek tela'ah, objek yang bisa ditalaah atau diperhatikan, diketahuikan. Jadi le sisi-sisi Al-Quran. Nah, rasa yang yang kesimpulan kitanya orangnya ona dah buat nampak buku dah buat dah bergerak mentangan. Adab yang batin yang kelima, yang terakhir, Allah taktasir, bahwa jangan kamu batasi diri ala iktibasil anwar, di atas pencapaian cahaya-cahaya, di atas mengambil cahaya-cahaya, tetapi kamu tambahkan kepadanya cahaya akan mengambil suasana hati dan dampak. Artinya tanya dia baca Al-Quran baik dapreh truk cahaya dari Allah tau. Itanya berbaperan bacut dia baca Quran. Nah, istilah awak gaulnya baperan. Kiban cara orang baperan baca Quran nya kagedepu makna. Pada saat dia baca ayat-ayat rahmat, gebi nikmat ke urang dalam syurga, dia baperan seolah-olah dia akan menjadi bahagian dari syurga. Dia merasa senang, dia baca ayat yang gembira, bahagia hati. Dan dia baca ayat azab, dia baperan lah seolah-olah dia akan tentang kebesaran neraka oleh Allah, sehingga merasa temakut yang luar biasa, menggedung-gedung jantung, menggedung-gedung hati, yang makna berterbawa suasana. Memang lagi yang anjurkan. Malah mereka kala lang kita ulumul Quran tentang ada baca Quran, mereka baca ayat-ayat azab, bacaan kadang-kadang bacaan yang keras, bacaan yang menakutkan. Lo dah lonjak Yaman, lo dengar Habib Umar tegedaimu, dia baca ayat faduku kan berarti gekulli malaikat ba urang neraka dengan maka rasakan olehmu akan azab Allah yang pedih. Yang suara waktu baca bacaan yang membentak. Faduku. Itu yang menyohana mupo mana tabut. Tinggal dikiban lagi baca Quran mendek-dek kau. Padahal kamu mendek-dek memang lagi ada baca Quran. Ada baca Quran yang ayat rahmatnya lembut cara baca. Punya ayat azab, belum ayat tentang gedut urung kafir. Yang cara-cara baca haji mendek. Yang ulumul Quran dan penjelasan tentang ada baca Quran. Lebih tu tingkatnya. Maka ini aku ingat lima tadi, baik dah batasi diri untuk tak ambil cahaya tok dia tak ada baca Quran, benar berubah suasana hati dia dan dampak. Oh, penjelasannya demikian itu bahawa tidak kamu baca satu ayat kecuali bahawa kamu jadilah menyesuaikan diri dengan kriterianya ayat tersebut, dengan sifatnya ayat tersebut. Maka ada bagi kamu dengan sekira-kira setiap faham itu hal dan perasaan. Nah, dina perasaannya dan setiap dah baca Al-Quran. Jadi secara simple je, dia dah baca ayat rahmat menunjukkan hal tanya senang dan gembira. Dia dah baca ayat azab menunjukkan hal tanya rasa temakut. Nah, ini mana yang kisah yang sebenarnya. Maka kalau istilah benar dengan baperan. Di baperan baca Al-Quran apa baperan yang mendapatkan pahala. Di medan ni adakah baper yang berpahala? Jawabannya ada, baperan saat baca Al-Quran. Yang biasa bab lain baper, nauri pegah geroi kegop, kaitnya baper tangga, pegah katanya mana? Kan lagi ulah agama lagi. Baperan saat baca Al-Quran yang bernilai pahala. Maka ketika menyebut rahmat dan ketika menyebut ampunan Allah, tastabsyir, engkau merasa gembira. Seolah-olah engkau sedang melayang minal farah, daripada kegembiraan. Asal nanya tengok senang bahagia hati. Dia dah dengar ayat rahmat dan ayat keampunan Allah. Dan ketika menyebut amarah dan berat siksaan Allah, tatada'alu, engkau merasa cemas, seolah-olah engkau mati minal fadha' daripada ketakutan. Dia dah dengar ayat azab, tentang cemas, gelisah tengok, tentang harap mati. Dan ketika menyebut Allah dan nama Allah, keagungan Allah, engkau tunduk dan merasa kerdil. Kita dengar Ar-Rahman Ar-Rahim, wallahu ala kulli syai'in qadir. Allah maha kuasa atas setiap sesuatu. Dia merasa tak berdaya, merasa hina, merasa kerdil di hadapan Allah. Yang akan perasaan yang kitanya nampakkan. Seolah-olah engkau binasa min musyahadatil jalal, pada melihat keagungan Allah. Dan ketika disebut orang kafir, apa yang yastahilu alih,
Dan ketika disebut oleh orang kafir apa yang mustahil di atas Allah daripada anak dan kawan wanita, tangkasir, merasa pecah dan merasa merasa sungkan. Tangkasir, sungkan dan merasa kecil suara engkau, seolah-olah engkau terhapus minal haya karena malu. Kita dengar ayat ipegah oleh orang kafir, Allah nana, Allah na permo. Nya baik raya tak su dah baca. Tantang lagi malai dan daji mukun. Kita baca ayatnya tantang lagi malai dan daji mukun, dapu buat su merasa tantang tak ati pakan kenan menan ya tuduh Allah. Maka kena buat ulama medanya pelai udipnya berselamat daripada cacian dan apu mita. Jangankan tanya Allah mendai caci. Allah caci pegah nangan, Allah caci pegah nana, Allah caci pegah na perumah. Ni medanya mudip pelai aman bebas daripada cacian yang sesuatu yang mustahil. Jangankan tanya dung Allah mendang ana luput daripada cacian. Jadi dia baca sifat-sifat tentang cacian Allah dari orang-orang kafir. Dia tanya merasa malu dia tak ada baca. Lebih pada itu bacaan-bacaan ni pubut tu. Nah, rasa kajian ni ya. Dibuli Allah ya. Dibuli Allah Allah mendan dibuli. Ulam naya. Nabi gibai buli. Yang untuk memotivasi tanya. Dia tanya baik merasa pesimis pada saat alami dalam kehidupan. Le buli le kadang-kadang hana sesuai lagi yang kita inginkan kan. Tak ingat bahawa Nabi mentang dibuli, Nabi mentang diejek, dikemeranggapu oleh orang. Allah mentang hana lepas daripada dibuli oleh makhluk, oleh manusia. Walaupun hana dampak tapu Allah. Kenya badan hana dampak, ni Allah hana dampak tapu. Jadi orang babe pona madai tanya murid kawai dah ya. Kalau je memang murid kawai dengan enam je tapi yo. Tanya orang mencok lagi jadual biasa. Nak pertanyaan anda tutup dulu dah. Mengenai tentang Al-Quran. Tiba? Mengenai tentang Al-Quran dan salah satu rukun iman yang keenam. Ya. Dan sebahagian hana sempurna dah baca Al-Quran atau sama sekali hanya Nabi. Dan untuk belajar Nabi. Dan yang tergolong dalam rukun iman yang keenam Nabi. Dan Nabi kitab-kitab Taurat, Injil, buku harus pelajari lomnya. Jadi ban paham. Nah, rukun iman ini salah satu rukun iman percaya kepada kitab. Iman Naji tak yakini bahawa Taurat, Injil, Zabur, Al-Qurannya adalah kitab-kitab yang Allah turunkan. Anak pegah dipelajari. Nah, orang yang yakini Al-Quran kitab wahyu Allah turunkan, walau anak pelajari imannya kata bang untuk sempurna iman kalau kengken mecengannya kan sempurna iman berarti tanya tak pubut pu yang ka menjadi bahagian-bahagian daripada keimanan mana. Mesti contoh ji irat tanya tak imani Allah na ya kan pada tak imani Allah na kan perlu bukti tanya tak iman Allah na antara lain bukti ji menjalankan ketaatan. Yang untuk sekedar sah iman nama orang kagakui dan yakini la mati Allah na dan yang gemutuhan dengan Allah sah imannya. Maka buat Islam menjalankan salat, puasa, zakat, haji dan sebagainya adalah untuk bentuk penyempurnaan. Yang untuk sah iman tapi ada anak sembahyang iman yang sah. Mana sempurna. Jadi Allah ingin kena ujar tanya, kena kalan kesempurnaan iman tanya enak. Sebab punya sekedar tak pegah tok Allah Tuhan tanya tapi tanya hana menghambakan diri kepada Allah. Ya berarti kan omong kosong itu tadi. Jadi makna mempercayai kitab-kitab yang diturunkan kan berarti harus dah pelajari. Pulau yang dah pelajari orangnya lagi Injil letak terjadi tahrif. Injil kalau terjadi tahrif tu perubahan-perubahan.
Karena kitab-kitab Injilnya ditulis terakhir oleh para pendeta-pendeta. Nah kadang-kadang dirubah, maka na Injil berikun Lukas, na Injil apa? Matius. Lihat jenis-jenis Injilnya. Tergantung so yang tulis kan. Tahrif yang akan dirubah, mesti ada bentuk dirubah. Mesti lagi lang Injil lama, orang menzina kena jilid. Sebab zina hanya dibenarkan oleh agama manapun. Jadi ketika lang Injil versi terbaru yang dirubah, mesti hanya di penjara, ataupun yang dianggap zinanya nanti menyodok gedi, memerkosa, nyaka setuju sama setuju, suka sama suka, anda dianggap le. Kayak robah-robah di tahrif tu, dia jadi perubahan. Menterapi je kiban lagi. Menterapi katanya je tadabbur Quran walaupun sederhana. Menterapi syahwat lagi guna nafsu, dan menterapi keraguan yang sabi-sabi hadir dalam batin. Jadi cara ada bergadah keraguan dalam hati dengan memperkuat keimanan. Perkuat keimanan di dua, ada kala dengan memperbanyak wirid la ilaha illallah. Sebab itu tadabbur alam. Tadabbur alamnya penting. Mana ji tajak tanya babak alam, babak tempat tertentu dimanapun, harus sering tahayati bahawanya adalah bikinan Allah, makhluk Allah. Kena mesti lagi urung go pegat tu tadabbur alam kan. Kadang-kadang dia ditun liga. Yang kau meripat miran ya dia gumpang nah. Ya tadabbur alam ji ayak pegat kemah dia ya. Cuma ke dia titun 2 tahun 3 dan yang kanali tadabbur alamnya je kami tahun 3 pan tajak mentang tajak bini laut dah yang tajak kan pu yang dakalan tadabbur alam yang bisa mempertebal keimanan dia. Tu contoh ji ada nijau ukrum baik sekedar kemawito nijau laut baik sekedar kemawito benar tak ingat nyo ingkut yang nala laut nyo sobi kehidupan anyan i laut masin pakan di dumno trip pada pemasin pada busiralom kan tidak dagun pada busiralom so yang bisa halangi sehingga ia masin i lautnya hanya bisa menyatu mentubuh ingkutnya. Yang tadabbur kena masuk bahagian tadabbur. Jadi pemantai yang dakalannya nasisi untuk tadabbur ji. Menaji dia tajak rumah sakit, yang nantinya punya tadabbur yang lain. Biar sekedar tayak kunjung saudara sakit tau. Dakalan dumna nikmat yang gebila Allah katanya yang hana terbujur lagi katanya. Kalau enggak yang ke ruang ICU, oksigen ke payah geblo, payah pasang. Di minit mentang dilepaskan bisa berakhir kehidupan yang tanya dengan bebas, tak hirup nafas. Anak boleh pakai oksigen. Kalau saudara tanya yang ke payah transfusi darah, tanya anak payah transfusi darah, madang ada baju-baju bu mentang. Yang tak tadabbur nikmat Allah yang getanya perokan rasakan tanya nikmati luar biasa. Yang ina mentang kamu membuat tanya tang mutamah keimanan dan merasa diri tanya kerdil di hadapan Allah, merasa diri tanya selamanya jauh daripada mensyukuri nikmat-nikmat Allah. Yang ina mentang lu yakin nya tatim tadabbur terasa batanya lu dak tahan nikmat Allah dan nikmati walaupun tanya hana motor, hana rumah, hana gede. Lu dak tahan nikmat Allah nya minta tatim tadabbur. Man dia bandar debit karena nak syahwat ke benar. Nak syahwat. Nak ingin menguasai rakus segala macam nanti pun rakus tanya gadah dia tanya lo. Ya tanya memang cara haji punya syahwat gua melalui puasa. Bisikan na dua, na dari syahwat, na dari iblis. Yang dari iblis cara tak hindari melalui memperbanyak zikir. Sebab dalam hadis iblis dia dengar zikir di mundur ke belakang, menjauh. Menyo yang bisikan datang dari syahwat, nyo guyu pula puasa dan bersifat war'a. Tak puasa dan dia bersikap war'a betul, tak hindari daripada hal-hal yang berlebihan. Kumantai yang laudibnya tak kubah untuk sip pun ada baju kerok. Alian dia kedi tak kubah pun baik tua danitnya untuk tak berbuat bak jalan kebaikan dan najina yang membutuhkan. Sebab mihana lagi berah oleh Mughazali dalam kitab yang lain. Tanya orang minta harta tumpuk-tumpuk yo. Nekalan orang yang kawa ba Allah nak rempak nikmati mana kan?
Ana manu rek waris. Rek anak, rek ahli waris. Pada hakikatnya, tanya yang minta harta tak tumpuk le, menyohana tak infak pada jalan kebaikan, nya bebut nan tanya nan dosa nan buruh tanpa gaji. Tanyanya buruh tanpa gaji bagi anak tanya. Buruh tanpa gaji bagi ahli waris tanya. Awaknya dengar dia mati tanya mudah-mudah mentang icok harta yang tanya kubah. Tanya habis wate tamita mura-ura kadang-kadang talanggar Allah bak tamita tanya tapi hana pernah bisa dacok manfaat dari harta tersebut. Maka merumpak bala jihad atau ron minta nafkah pertama ni lain untuk mencari harta yang halal. Alian untuk mencari penghidupan. Ron. Alian supaya ron na kesempatan berbuat baik pada jalan Allah, berinfak kerana harta. Kena danit. Nya dia karena nilai pahala. Tapi menyodami harta tujuan bangga-bangga untuk pelelu harta dan bangga-bangga dengan orang lain, nya kosong, hana nilai ibadat. Hotel mati tanya berarti buruh tanpa gaji ke. Jadi selamanya muploton kata harkat. Sebablah agama hana perintah tanya giyu minta harta biji takubah 7 keturunan anak. Lagi yang ketanya oleh Nabi Ibrahim ba'ana. Nabi Ibrahim tanya ba'ana maza ta'kulu ma ta'kuluna min ba' maza ta'buduna min ba'di. Ma ta'buduna min ba'di kan ma ta'kulu. Ya dia ma ta'kulu ma ta'buduna min ba'di, apa yang kalian sembah setelah aku tiada. Kan mata kulun, kan apa yang kalian makan. Itu yang sering dapat soalnya banyaknya pumita bela tinggal awak rok mana pu kapaju. Sebab tanya yang beban wajib dari Allah ditanya selama mentau udip dan sehat dan anak golong balik wajib bina nafkah. Muka balik mentau udip tanya muka balik ana wajib beli. Maka hana dalam agama dalam kitab manapun jinaritat hana yang beban hati diri manusia mempersiapkan nafkah sampai 7 turunan anak. Yang ambisi dan yang mentang. Yang perintah agama hana berarti. Maka baik terlalu jiutat ambisi dan yang sehingga hana bermanfaat kera tu. Oleh meninggal. Yang mentang belek dan yang ingat. Awal kali lempih ugah 3 untuk mendekatkan diri pada jalan Allah hana mecih dengan ibadat mahdzah. Dengan ibadat murni, dengan cara tamita rezeki je, berbagai macam profesi je. Profesi PNS, profesi mekat, profesi nelayan, petani, orang apa je. Yang penting niat betul. Yang niat kau betul, pementang profesi dan yang bisa menjadi jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Mudah-mudahan bermanfaat. Jom di kapal 6 dah rasa kajian ini insya-Allah boleh nuku dah sambung kelai. Jana yang ingin kena temayang ke kubah boleh nuku dah. Jom di kapal 6. Allah a'lam bissawab. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba walidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jaddina li jaddatina li ustadina ولمعلمين ولمن له حق علينا لمن أحسن وأحب إلينا لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم اجعل هذا المعهد مثبتا ونفعا للمسلمين ومنابعا للعلوم والحكم. اللهم اجعل هذا المعهد مثبتا ونفعا للمسلمين ومنابعا للعلوم والحكم. اللهم اجعل هذا المعهد مثبتا ونفعا للمسلمين ومنابعا للعلوم والحكم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين على هذه النية وكل نية الصالحة أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم